On suur rõõm tervitada kõiki neid spordisõpru, keda viimaste nädalate tormituuled pole ära puhunud. Ja kui on, siis loodan, et olete muue koha karjunud ja veedate meiega järgmise tunni, kus puhuvad loomulikult ka sportituuled ja möllavad teadmiste orkaanid. Pane turvavöö kinni, sest et sporditeemaline telemäng Poodium alustab nüüd. Ikka ja jälle meil saates on kaks tiimi, kaks kaptenit ja neid kaptenid assisteerimas tavaliselt ka üks külaline. Meie tänase punase tiimi külaliseks on töötu sõudetreener, podcaster, koomik näitleja, režissöör, monteerija, tsenarist, kirjanik, Kristel Aaslaju, elukaaslane, Mattias Naan, tervist! Ja paar asja ei ära sul aga... Täienda, mis on veel? Jah, tead endal, kes asja läinud, tere! Tere! Väga mõnus, pikk tiitel! Ja nii kord plahti, ma lihtsalt ütlen vaatajale, et siin ei tehtud ühtegi mondi lõiget. Puhtalt esimese duubliga lõi intro jutu sisse. Professionaalik. Puterdasin oma vastusel 7 korda. Kohe-kohe tuleb film välja, kus näitled, mängid sõudetreenerit ja oled öelnud seal sellise lause või ütled seal filmis. Ma olen sõudetreener, ma ei hakka üleöö mingeid puupunne treima. Mm-hmm. Oled elus üldse puupunne treinud? No, tõpa klassis, jah. Seal nii, et tervitus tööõpetuse õpetajale minust ei saanud tislerit. Sai hoopis sõudetreener? Sai hoopis fake sõudetreener. Ma reaalselt 7 eratrenni tegin ja nüüd ma oskan sõuda, aga ainuke asja on see, et kui sa mu peale vaatad, ma ei tunda, et ma olen 91 kilo. Mm-hmm. Sõudetreeneritele ka ei tundu, nii et mind pandi alati mingile kergemale paadile. Nii et nagu, tegelikult paat ei pea veega nagu samal joonel olema. Miks siit paat nii kõrgelt? Võiks olla nagu vee peal? Ma olen 91 kilo. Okei, ma oleks pidanud nagu full fat saade paadi sulle anna. Kahe paadi süksinda. Aga millest film räägib üldse? Mis seal filmis toimub? Tutvusta seda mulle ja vaatajale. Kogupere komöödia, kus siis põhimõtteliselt sisu on see, et perekonna poeg hakkab oma pinginaabriga siis oma perefinants olukorda päästma ja kasutab selleks siis oma isa, ehk siis mind. Nii et isa sellest tegelikult pole teadlik. Hmm. Ja siis tulevad tead naljakad juhtumid. Inimesed oma vahel ei räägi ja siis ja, sellest tekivad just, naljakad juhtumid. Klassikaline komöödia. Väga mõnus, lähen kindlasti filmi vaatama. Sinule tugevat närvi ja äkki tuleb ka mõni sõudmisküsimus täna, kus sa ju, oled absoluutne spetsialist meil ikkagi. Ja sinu tänaseks kapteniks on Margus Kiiver. Tere, Margus! Tšau! Sõudmisega oled kursis ise. Oled ise käinud sõudmus kunagi? Ei ole. Ergomeetri. Ei ole, kus juures. Ma olen aerutanud. Ma olen aerutanud, aga see on jah nagu... Pirita jää peal naisega romantilist teid. Ka seda. Aga just viimati käisime Aidu karjääris. Mm-hmm. On see hästi äge koht ja seal siis panime ka nuudega. Et selles mõttes mingisugune selline kokkupuud on olemas, aga... Põnev fakt, sõudjad vihkavad aerutajad. Ja ma tean. See on täiesti nagu selline väga oluline teada, et kui sa nüüd sõudjale ütled, et... me käisime siin... Kuidas aerutamine läks? No siis on selles mõttes... See on nüüd vaatma jalalihasik. Ja ülakeha tüüb. Alla raja tapab pilguga. Selge punane tiim, sõudjad aerutajad. Soovime teile tänases mängus edu. Pange äsalt, koguge palju punkte ja loomulikult katsuge võit koju tuua. Aga meie sinise tiimi tänaseks külaliseks on Mägi Kotkas Arti Aigro. Alles hiljuti käis meil saates külas Kaarel Nurmsalu, kes ütles sinu kohta, et Eesti pole veel nii andekat suusahüppajat näinud. Oled sa nõus? Oled andekas suusahüppaja? Ennast kiitmast ma ei väsi, aga ei ole näinud. Ja. No Eesti rekord kuulub sinu nimele järelikult. Ja veel kuulub, jah. Veel? Tundub, et keegi hakkab üle võtma? No keegi võiks kanda ikka astuda, jah. Läks võitavamaks. Täna sa treenid norrakatega. Vahetasid soomlased norrakate vastu välja ja kõige olulisem küsimus. Kas norra naised on ilusamad kui soome naised? Oh jaa. Mina olen suur suusööpete fänn. Ma olen ka sinu talendi suur austa. Ja novembri lõpus lähete uuesti mäkke, hakkate hüppama. Viimased ettevalmistused käivad. Kuidas on möödunud ettevalmistus norrakate juures? Kuule, väga hästi ma ütleks. Väga palju suvel ei võistlenud, kuna neil on treeningmetoodika natukene teine, kui oli meie naabritel soomlastel, aga kõik on praegu läinud nii nagu peab ja loodetavasti läheb kuni talve alguseni kõik hästi. Mis on eesmärk? Liiga vara tuli see küsimus. Mul pressikonverits äkki tuleb veel, aga... Okei, ma küsin sulle siis niimoodi, kas Arti on nüüd see mees, keda me näeme mõlemal päeval hüppamas kogu aeg? Jah. Ja kahes voorus? Aga kogu aeg või? Jah. Ma annan parima endast. Oled ikka teises voorus ja
Ma olen enesekindel praegu, jah. Ma olen ka sinus enesekindel. Ma usun sinusse ja usun sinu norrakatesse. Loodame. Ja usud sa ka oma tänasesse kaptenisse? Jaa. Paus konnab. Iga atlevat jahti pole siin varem olnud. Tõepoolest, Arti, sind siis täna hakkab talitsema ja treenima Kasper Elissar, Sokkerneti peatoimetaja. Tere, treenima ka või? No ikka, ikka. Ah, okay. Mõistus, see, no, tema hakkab sul mental coachiks nüüd siin. Oh, ei. Olete poisid nüüd siis saateks valmis? No mina olen alati ja nagu jutu järgi oli Arti ka, aga nüüd ma veits kaatled olekust, et... Mis sa kaatled? Mis sind kaatlema paneb? Peamiselt see vastus sellest, et kui kindel ta minus on. Võib-olla ta on eelnevaid saateid vaadanud. No siis ta ei peaks üldse kaatlema. Pusigis omavahel selgeks. Edu teile tänases mängus. Samamoodi koguga punkte ja võit on ikkagi väga oluline. Nüüd, kus meil on saate koosseis selge, liigume edasi esimese mänguvooru juurde. Meie esimeseks mänguvooruks on loomulikult, kes ma olen. 10 pilti, 3 minutit, võistlejad peavad ära arvama, kes on pildil. Õige vastus annab ühe punkti, vale vastuse puhul ei juhtu midagi. Kui juhe jooksub kokku ja ei tõesti ei oska arvata, kes see pildil on, saab liikuda edasi, aga pärast tagasi tulla ei saa. Kuna me alustasime tutvustust punases tiimist, siis on ju viisakas, et mängu alustavad sinise tiimi poisid. Nii et teritage pilku, kui oma prille, pange need ette. Kui ei ole, siis vaadake pilti. Ja küsin väga lihtsa küsimuse, kes on pildil? Nii, kes on need kaks härrasmeest? Tahan mõlema teada. Mõlema nime sooviks teada, jah. No ülemin on väga lihtne, ta oli nüüd limine osa pluse peal kirjas. Mina ütlen ühe. Proovi äkki kaks. Ott ja Tanak. Ja, on üks. See on üks nimi. Aga see algune mees on? Ogier. No, täpselt. Täpselt õige. Tanak ja Ogier sellel pildi peal on. Legendaarne Poola ralli pilt. Ja kes on see järves mees? Saime 2 punkti ühe. Ühe saite ikka. Üks pilt oli ju. Ja. Vigastusest taastunud, ajad mängu näitav Eesti korvpalli. Ja oleme korvpalli lainel, et tegemist on Janari Jõesaarega. Janari Jõesaar on tõepoolest õige vastus. Liigume edasi. Poisid, hästi tuleb teil. Kes on see mees? Endine tippsportlane, jah. Ujuja. Miks ta hukkus uvist? Sellepärast, no ei meenuta. Sellepärast, et ta nimi on Martti Aljandi. Sellepärast meenutub hukkus uvist. Tõepoolest, Martti Aljandi oli meil pildil. Ja kes on see järasmees? Kusjuures... Käis alles Euroopas ka palli mängimas? Jaa, isegi vaatasin natukene seda Euroopa pallimängu, kui see oli ikkagi üks suur nälja tegemine. No, tema seal väga ei mänginud. On 5 minutit mängis sellegi, viskas 3-3 siis, et Luka Doncic. Luka Doncic, jah. Tõepoolest, Arti, sa võid vastata ka. Ei, ma kuulan huviga. Harid ennast. Jaa. Nii, aga kes on see ärras mees? Kalle. Rovanpera. Somme sa tunned tõepoolest Kalle Rovanpera ja tõepoolest tema on ralli maailmameister. Mis jalgpalliklubi logoga on tegemist, Arti? Oi jumal küll. Viiseks või nõelda, et Eesti klubi? Vaata. Asub piiri peal. Vaata logo. See Otepä ei ole. See ei ole, see on ikkagi asub piiri peal. Kõrgliiga klubi. Miks on minu otsa vaata? Ei, ma olen aitan sind. Meistriliiga ja esiliiga piiri peal. Ja. Ma ei tea sellist asju. Narva Trans, tõepoolest õige vastus. Ja tuleb edasi, vaatame, kes siit alt välja tuleb. No norrakas ei ole ju. See norrakas ei ole. Lätlane tundub, vaata sinised valged tribud on seal otsa ees. Meil aega ei ole, paneme Kaarel Nurmsalu. Kaarel Nurmsalu, tõepoolest õige vastus. Ja võtame ette Elle mehe. Kes see härrasmees on? Temaga ma veedan enamus õhtud koos. Päriselt? Jah, jah. Olete toakaaslased? Ei, toakaaslased ei ole, aga... Mängite koos? Mängime koos erinevaid asju. Aga sõnaste nii. Ma mõtlesin gitarri. Daniel Andre Tande. Tande tõepoolest. Võtame ette järgmise pildi. Vaatame, kes siit alt välja tuleb. Noh, Mattias. Kui nemad ei teeks, ma luban sul vastata. Ja, vasta nüüd sina ka. Ja me teame, Mattias on tema elulu raamatut lugenud. Vist lähe külge. Jüri Jaanson. Jüri Jaanson, tõepoolest. Ja võtame ette viimase pildi ja tahan teada, kes siit alt välja tuleb. See on lapsepõlve pilt. Kes ta on? 5, 4. Mis spordiala? Jalgpallur. 2. Inglane. 1. Nii. Jude Bellingham. Vale. Tegemist on Rio Ferdinandiga. Okei, jah. Ja on küll, jah. On. Tegelikult oli on kiiraks lihtsalt. Aga 9 punkti, poisid, ei ole üldse lugu. Kus te ühe kaotasite?
see viimane. Rio Ferdinand. Mälu on mul hea, aga lühike lihtsalt. Mälu mänguga tegu. Poisid punases saite aru, kuidas mäng käib. Ootas ütlesid, et Tandega õpid, mängid kitarri koos või? No tema mängib, mina õpin kõrvalt. Aga väike Smilers tuleb juba ära, ei tule? Ei. Või Nothing Else Matteri algus või? Minul ei tule midagi, tema vajab väga hästi. Aga kas te teab, et sa jälgid teda või? Nagu oma kitarga. Teab. Teab, näeb seda. Aga poisid, võtame teile ette sama mängu. No, nägid väga lihtne, eks ole. Kapten vastab ja siis siit kõrvali. Jah, sai. Väga hea. Nii. Me võiks natuke teistmoodi mängida. Proovime teistmoodi. Aga võtame ette esimese pilli, vaatame, kas suudame teid kohe üllatada või mitte. Kes on tema? No. See perega nimi, arvan, tema perega nimi on kõlanud juba siin saates täna. Aha, ma arvan juuksed märjad mingi ujuja, aga. Oh, väga hea. Ainu, aga nime aga peatse. Ärme igaks juuks siin ajaga laia. Lähme edasi, pärast võib sellest puud olla. Triin Island. Triin Island tõepoolest tegemist ühe ikkagi endis Eesti nais tipuga, aga kes on need kaks lustlikku härrasmeest, kes on väga rõõmsa moega? Mis Eesti 200 on? Eesti 200. Aa, ei ole. Peaaegu. Aus, on, Eesti korvpallurid, koondise liikmed mängivad ühes klubis Hispaanias. Kotsare ja Raiesti, eks ole? Kotsare ja Raiesti, tõepoolest, jah. Täpselt, kurat. Punkti oleks koha peal. Pilt ei saanud aru, et Raiesti ei tunnud ära, tuli näoga teisele poole. Aga kes on, või mis on see logo, mis selle taga on, mis jalgpalliklubi? Suurepärane disainitöö, ma näen. Maarjamaalt pärit klubi. Et kuidagi mul mind häirib see, et see ei ole balansis, et ühel pool on kolm ja teisel pool on neli triipu. Aga mina kui tõsin Eesti jalgpalli jälgija... Sa üle nurgast vaatad, sa näed siis sealt neljandat triibu algust käigi. Jaa, jaa, no see... See nii kõmes. Paide linna meeskond tõepoolest ärsalt panid ära. Ja kes on need kaks härrasmeest? See on nüüd... Sama ala mehed. Jah, vasak on... Kõrvu näeb on maadlejad või? Ei ole. Okay, tõstavad asju. Okay, tõstavad okay. Asju. Ja Mart Seima vasakul, aga kurjam... Võime aidata selle teisega. Vaatsid, nurgast paistab kavata üks nagu meesterahvas veel. Kui sa selle ära arvad, siis saad ka punkti kirja. Alar Seim. Marti Alar Seim. Jah. Panen sulle punkti ära keskel, siis on Leho Pent. Ah, just. Mida öelda? Leho Pent ütles. Tõepoolest, jah. Järgmine pilt. No kes see härrasmees on? Seda peaks isegi Mattias teada. See on Messi. See on Messi. Keera punkt, puhas sinu punkt. Aplausi polnud. Järgmine pilt. Kes on see härrasmees? See on ka, seda ma ka tean. See on Kristjan Port. Nüüd tuleb. Nüüd hakkas paugutama, jah. Võtame järgmise pildi, vaatame, kas sellega ka joppab või? Oh, is. Superstar. Uus superstar. Absoluutne. Ma tean Manu ainult. Sama siin. Pele põlvkonnast. Pele ja Maradona. No, punkti ära võtta. Proovaks uuesti Jude Bellinghamiga. Jude Bellingham on tõepoolest õige vastus. Läks see punkt sinna. Võtame järgmise pildi. Kes on see ära siis? Äsja karjääri lõpetanud Belgia superstar, kelle karjäär lõppes sellega, et läks Real Madridi ja seal on mängu käima ei saanud. Ma arvan, et mingi kapten, aga ma ei tea, kes. Perega nimi on tõlkes Oht. Danger. Inglise keeles on. Teine. Danger. Okei, see Eden Hazard on tema. Eden Hazard. Ja võtame ette järgmise pildi, vaatame, kes siit tuleb. Margus teab. Kas on üks uus, kui see on... Käed on talgised ja mingi kaigas on käes. Ja maailmameister Duplantis. Duplantis, jah. Ja võtame ette viimase pildi, vaatame, kas jõuame veel. Ja kes on see härras mees? 3, 2, 1. See on küll Pele. Maradona. Ma ei anna sul rohkem arrastada. Ei ole see Pele ega ei ole Maradona, vaid tegemist on... Messiga jälle või? Suaresega. Luis Suares, jah. Jõusid ette. Ja tubli aga punkti ma sulle sellest ei anna. Ja seis meil. 7-10. No, said oma komplekti kokku. Ja. 10 täis. Me ei saanud. Ei saanud. No, ei ole hullu. No, Jude Bellingham, eks ta ongi nagu, no, noor superstar. Millist superstaari sina mäletad siis jalgpallist? Kes sina viimati kaas elasid? Siis, kes oli see suure paru võtsidega see Hollandi mängija? Edgar Davids. Oota, keegi, kes oli seal, Nike reklaam oli Cage. Edgar Davids. Oli Davids või? Edgar Prillidega. Jah. Ja Edgar Davids. See oli mulu see, ja siis ma enam ei vaadanud põhimõtte pärast. Kusagi 2000 sealt lõppes siis ära. No ei ole hullu, sellega jumal hästi. Ei, mul on trumbid tulevad veel. Trumbid tulevad. Vaatame, kas need trumbid tulevad ja tule. Sellega meil esimene mänguvoor peetud, seis on meil 7-10. Ja võtame ette järgmise vooru, aga seda peale reklaamipausi. Yeah.
Oleme reklaamipausid tagasi ja jätkame saatega. Uudiste mäng ootab meid ees. Mäng väga lihtne. Uudistelt oleme võtnud välja kas mõne sõna või küsime üldse, mis asja seal uudises aetakse. Võistlejad on valmis, loomulikult on valmis. Mulle meeldib alustada sellest satsist, kes on kaotusseisus, et teil ikkagi moraal püsiks. Nii et võtame teile ette esimese uudise ja kõlab see niimoodi. Nadal ikkagi jätkab karjääri ja loodab naasta varem või hiljem, enne suurt suve Austraalias või enne, kui taas vigastada saab. Ma alguses arvasin, et teil pole täpi tähti, et Nadal ikkagi jätkab. Nadal, ta on tennisist. Legend. Jah, jah, just. Et Nadal ikkagi jätkub. Ootamata kõigele. Oota, kes seal pisar silmi head aega ütles iljuti? Nii palju ma nägin. Enamus neist ütleb ja siis varsti jälle mängivad. Tulevad tagasi jälle, nagu rockbändi. Ta vist oli Federer, kellest sa räägid. Need Kontaveit. Federer. Ei, ma pean ikkagi siin silmas. See on ilmselt neid Williamseid, kes on nagu kuulnud Rio. Või nagu meie mees, kes ka iga... Last World Tour. Meie mees on kuulnud Rio. Nii, aga tulles nüüd siis tennise maailma tagasi. Ma arvan, see on siuke... Mis lahe sõna on ambivalentselt ütles, ma arvan, varem või hiljem äkki. Et kui sa vaatad seda, et siis see C on nagu see, et ta nagu markeerib kindlasti ära, et Austraalias, Australian Open, eks ole. Aasta alguses täpselt, jah. See enne, kui taas vigastada saab, see on ka midagi isenesest hea. Kõik, et on olnud siin viimased viis aastat. Enne suurt suve, natuke kahtlen, kas siin Nadal sellised sõnu loobib, et see võib olla midagi ajakirja nagu tõlgendus sellest. Ja. Before the great summer. Big summer. Big summer. Big summer life. Äkki on Austraalias siis. Ma ei tõuks kõige. Jah, paneme C siis. Panete C Austraalia lukku. Väga õige, väga hea vastus. Tõepoolest õige see on. Nadal tõepoolest tahab siis järgmine aasta alguses Australian Openil taas ketsid jalga tõmmata ja reketi kätte võtta, pea paela panna, teha oma kuulsaid liigutusi ja... Võita meil üks turniir näiteks. Tal peaks küll kogu aeg peabael peas olema. See on nii võõras näha, kui nüüd on. Ilma. Kui higine ei ole, siis tunne ära kõige. Punkt kirjas, poisid. Nii. Sama drill teile ja tuleb uudis siit. Kristin Tatar püstitas kettagolfi auhinna raha rekordi. Millistest summadest me räägime? Kas 107 247 dollarit, 101 026 eurot või 87 118 naela või 1 913 059 pesot? Palju klotsi kokku enda? Ja see on siis mingi aasta peale või? No see on nüüd nagu siia maani, nagu sel, nagu teha see aasta number, aga nagu tänase päevane, et uued turniirid, uued võidud, uued rahad. Aga rekord on juba püstitatud. Jah, korralik sendi saagi. Kuidas sulle tundub? No kõik on päris suured summad, et... Suusa juba unistab sellistest summadest või näeb neid igapäev? Unistab. Palju MK etappi võitja auhinna raha saab? Kole, seda tõsteti nüüd. Nii palju on? Nüüd on 13 000 Sveitsi franki. Ja eurodest teeb see? No, maksud lähevad sealt maha veel ja siis on... Tonni saad kätte? 1500 äkki. Ah, nii hästi. Ei, ma arvan, et mingi kümpa jääb alles sealt äkki. Ja, normaalne ju. See on okei. Okay, 10 võistlust ja Tatariga tasa. Jaa. Nii, aga kui nüüd minna vastuse juurde ka siin vahelduseks, eks ta mängib peamiselt USA-s, kus on auhinna raha dollarites ja seal neid dollarid loetakse, aga mulle tegelikult kerge matemaatikaga tundub, et kõik vastused on õiged, aga valiksid A lihtsalt kindluse mõttes dollarit. Arti, oled sa nõus? Ja, nõus. Vaatame, kas A on õige vastus. Kõik on õige, tead. Lihtsalt kerge teisaldus ja... Saime ka ette selle summa. Tõepoolest, Tatar on siis kõvasti pappi kokku lükkanud ja lootus on, et lükkab veel. Aga punkt kirjas, punased poisid, võtame teile ette järgmise küsimuse ja kõlab niimoodi. Kolmekordne laskesuusatamise olümpiavõitja naaseb tipsporti. Kes? Kas distantsia individuaalnaja, Pia T. Loonika, Ülle Smäke või Anastasia Kusmina? Hälduste pealt on teie õige. Siin on... Ülle Smäke. Mulle meeldib, kuidas saate toimetaja on taaskord lustinud. Ja... Pia Tiloonika. Kuhu teil... mis teil tundub? Mõtleme. Ja. A viskas korra. Mis ta oma vahel arutas? Saate vahel, ta tahab ka teada.
tiimi salamiiting. Ma elimineerime. Juhule, ma võtaks viskaks A on ju välja ja C viskaks välja. Mm. Sest seal oli mingi, Lauri on piisavalt tark, et öelda, oleks öelnud smoke. Mitte. Või äkki lihtsalt üles mäkke. Nii. Head naljad ongi need, mis on hästi peidus. Mõttes laske suusatamine ja olümpia võitjad, see on puhas sinu leib. Nii et ma lasen sulle on, selle otsuse vastu. Ma pean tee. Kui see on hästi loll vastus, siis vabandust. Aga kus mina? No vaatame, kas mina on õige vastus. Oi, on! Tõepoolest, kus mina siis mõtleb, et tuleb tagasi tipsporti, läheb Sloveenias toimuvale EM-ile. Kui seal õnnestub, siis paneb edasi. Naine peab 40 aastat vana, aga kui ramm on, siis andku minna. Kõik tuleb tagasi. Muidugi tulevad tagasi, sest et osad olla. Juurde. Ja, sina teie, mina teie juurde ka. Ja vaatame, mis teil siit välja ma tuleb. Väga raske küsimus. Eesti jalgpalli kõrgliigaga liitub uus klubi. Mis klubist juttu? Viljandi Minevik, Põlva Äärelinna meeskond, Nõmme United või FC Fauna? Arti. Arti. No kui rääkida jalgpallis, siis mul on väga tugev kapten siin kõrval, et... No, ma võin öelda, et see klubi, kus... Nimi on seal olemas. Ja see klubi nimi on seal olemas, aga selles klubis on ka mänginud aja jooksul Aigro perekonna nime kandav esimene. Paned nüüd piinlikus olukorda. No, väga tegelikult ei pane, jah. Et... No, aga kes selle võiks? Ma proovin, aga saa paranda. See. Nõmme United. Kasper? Ja on õige vastus. On õige vastus, tõepoolest. Nõmme United siis esiliigast üles tõuseb ja hakkab järgmine aasta pusima suurte poistega Eesti Premium liigas, nii et vaatame, kuidas neil läheb. Põnevust on ju tarvis. Oota, kes see Aigro oli? Lars Indrek. Okei. Okay. Tead teda? Ei tea. Sugulane? On või? Ma ei tea, ma küsin. Ma ei tea sinu sugupuud. Ma kuulen esimest korda seda nime, nii et ma loodan, et ei ole siis... Kurat seda teab. Peaks just lootma. Eelista vanaemale, küsi sugupuust järgi, siis saad teada kindlasti. Aga ära praegu seda tee, mängime saadet, mängime mängu. Poisid punased, paneme teile järgmise ja kõlab see niimoodi. F1 sõitja ajas GPL kassi alla, oksendas GPL kiivrisse, sai GPL valesüüdistuse või jäeti GPL maha. Ma tahaks, et Maites vastaks selle küsimuse. Ma lihtsalt tean väga palju, kui keegi kuskil keitib, nii et ma panen vastus B. Kui keegi avalikult kuskil nagu riba paneb, siis jah, ma tean sellest. See on alati uudis. See on äärde nagu kaust kohe. RSS feed on mul, et kui keegi oksendab riba keitimine. Kodus ma nüüd täpselt ei mäleta, kas tal on ruuduline või jooneline kaust. Ja siis on nagu kirjutatud, see on nagu, noh, see on mitu aasta käiku. Igast aastas parimad oksajad riibu. Avalikud ketid, 23. Kas sa valid aasta lõpus võitja ka? Aasta kett või? Jah, aasta kett. Kutsun Balti kettiks. See on kui Balti ülene. Baltiku ülene. Me Balti ma siis nagu valime, aga nagu kandideerida saavad kõik. Ka see F1 sõitja. Tema nime ma ilmselgelt ei tea, aga ma tean, et ta kittis. Tema nimeks on Esteban Ocon. Ja tõepoolest õige on oksendas kiivrisse. Tegemist oli siis Katari GP-ga, seal oli maru kuum, maru niiske. Mis te kiivri vastu nii ebavisaks oli? Et oksendas kiivrisse. Võiks mind ära võtta seal. Tõepoolest mehed kukkusid peab roolis kokku, väga raske GP oli ja Esteban Ocon selles mõned katkastas otsustas natukene kiivrisse kettida. Ja lõõrna oli värskena ja küll siis oli mõnus edasi kihutada. Aga poisid punktil kirjas. Ma ei kujuta ette, mis seal kiivris toimus. Ma ei ole tahtnud seal nagu sees olla. Viimane uudis ja tuleb teile siit niimoodi. Levadia innetuks kiskunud noorte kohtumisest. Meie olime pauga otsas, kui puu käis. Noored mehed, veri vemmeldab. Vastaste lapsevanemad lubasid meie mängijatele peksa anda või kõik on pohlaku süü? Jah. Terve Eesti ütleb. Peksa pohlaku süü, pohlaku on süüdi. Esimene tsitaat on küll legendaarne, aga mitte antud juhul. See oli politsia kroonikas kunagi. Jah, täpselt. Rahva folkloori tekinud. Just. Muidugi noortel meestel veriga vemmeldab, aga... Aga seda kukkuvist oli tribüünil see veri nagu kuumem kui platsilisegi. Jaa, et Arti teab jälle, et siin jalgpalli küsimuste puhul on õige vastus. Jaa, alati C. Keegi on teinud
mängu mingisuguse statistika, just mida isegi midagi ei tea. Aga vaatame, kas see on õige vastus. Tõepoolest vanemate, vastaste lapsevanemad lubasid siis peksanda Tammeka ja Levadia noorte vahel. Mäng oli tuline, Levadia võitis, aga Tammeka noored fännitribüünil ei suutnud kuidagi sellega leppida ja hakkasid tegema inetuid tegusid. Asi on uurimise all ja kindlasti kõigile määratakse karm kriminaalkaristus, kui mitte 5 aastat vanglakaristust, sest et see on õiglane. Eks ju? Ja. Aga sellega meil uudiste mäng läbi, pakime kokku, seis on meil 10-13, vahe kõigest 3 punkti. Kõik võib kohe muutuda, sest et kaptenid hakkavad küsima. Seda, mida meie kaptenid selleks nädalaks meile ettevalmistanud on, saame kohe teada, sest et järgmine mängurubriik ongi ju kapten küsib. Kasper, sinul ma lasen esimesena häälepaalet soojaks teha ja küsimuse esitada, aga... Mattias ja Margus, teie käest ma tahan teada, mitmele punktile te panustate. 1 on miinimum, 5 on maksimum. Oluline teada, panustamisel punkti on võimalik võita või kaotada. Mul on täna siin jälle selline spordimehe ing. Jah, paneme, ma näitan Eesti veedelt, 4. 4? Jah. Pole ammu 4 pannud keegi. No oled sa valmis? Mina olen ikka ja tegin juba. Ma nägin seda naeratust, võtta mõtlema jääme. Hilja peremees, hilja! Nüüd lähed ta jooga. Läheb nagu läheb. Ja küsimus kõlab siis nii, et mitu Eesti asulat on tänavu Eesti-Läti korvpalli ühisliigas esindatud? Kas 4, 6, 8 või 10? Arti, mis sa naerad? Asulat. Jube hea küsimus. Saaks siis sama küsida. Aga kuidas me määratame ikkagi asul? Ja, see on nagu selline, kas linn ja küla. Pihted, kas ikkagi asula tähendab seda, et asulateks defineeritakse külad, linnad, alevikud, alevid. Kõik on. Okay. 50 alana. Meil on koha nimi. Ja, erinevad koha nimed. Regionaalminister on rääkinud. Ja. Tai. Eks põhimõtteliselt kuivastu mingi tiim võib ka olla. Põhimõtteliselt küll, jah. Mallaste... Me räägime siis kõrgliigast, Eesti-Läti ühisliiga on selline... Aga ma seda ei tegi. Kõva rusikas. Meistrisari. Hakkake lugema, noh. Eestist on Tallinn, Tartu, Pärnu... Tallinnast on siis 2 tükki. Ja Rapla. 5. Viis ei ole. Meil on Lätlased. Meil on Lätlased ka. Aga Eesti asulat. Eesti asulat. Mida me oleks neid klaipedes ei ole osanud panna nii. Ja. Kus see 8 on? No see näppude peal arutamine teil oli täitsa nagu hästi. Ei oli nii. Meil on... Saad midagi liikus. Kas Tartus on ka 2 äkki? Ei, Tartus on... Lugege küsimust korralikult. Mitu Eesti asulat on täna või Eesti? Kui sul on Tartus 2 klubi, siis... Asulat. Asulates. Läbi ühele kirja. Aitäh. 4 siis. Nagu sama palju kui punkte, siis on 4. Tallinn, Tartu, Rapla, Pärnu. Rohkem... Mitte, et ma teaks, aga Tartunist rohkem ei... Siis peaks 2 tükki veel kuskil... Kuressaare ja Narva või... Ei. Põlvas ka ei ole. 4 nagu meie pakkumine. Jah, 4. Pan 4. Panakse lukku 4. Kasper, kuidas sa tunned ennast selle vastusega? Selles mõttes hästi, et kokku on siis ühisliigas 16 tiimi, millest 8 on Eesti omad. Viimsi. Keila ja Viimsi. Viimsi on Tallinn. Sorry, Viimsi. Sorry, Tallinn. Kuidas me nagu Eesti kõige rikkama valla ära unustame? Täpselt. Vabandust. Kuidas Keila? Papp oli siin ju niimoodi oli oma skandaalidega. No jah, aga... Seda enam mäletab. Uud skandaalid peal. See on Eesti ajakirjandus. Nii, aga poisid. Ja, 4 maha, kas midagi teha? 4 maha, poisid, mitmele punktile teie panustate. Buffer on teil päris korralik, nüüd 6-13 on seis. Oli. Pane 5-ekas, noh. Pane, teem huvitavaks. Muidugi. Mängu ilu. Pange 5. Sul on mõni jalgpalli küsimus jälle või? Ei, tal kindlasti ei ole jalgpalli küsimus. 5. Tavai. Margus. Pane nüüd, lajata. Paneme ära. Oi! Puhas sinu teema. Mägikotkas Matti Nüganen tegi oma elujooksul lisaks suusahüppamisele igasuguseid asju. Ei. Näiteks on ta olnud ka rallil kaardilugeja. Kelle kõrval? Hannu Mikkola, Timo Salonen, Juha Kankunen või Kimi Räikkönen? No tosi kiva! Sa ei seda Soome värki ja mägihüppamise värki jagada, eks ole? Oota. Hold my beer. Hoia mõnud, ma hakkan laksema. Ta kaardi lugeja on olnud siis Räikkonen nii kõrval, ta ei saa olla ju. Räikkonen sõitis ka rallit muidu kunagi.
Vist mainin. Tagasi välja selle. Lausa maailmameistri võistlustel osales. Ja. Ja isegi lõpetas paar etappi, see isegi punkte. Nii tohib. Ja, tohib küll. Ja, nagu vahepeal ei sõitnud formelis, siis rallit ja siis ralli muutus igavaks formelis tagasi ja pankrotistas lootuse ja liikus oma eluga edasi. Aga poisid, teie juures olen nii. No, mina läheks A peale, aga... Hannu! Juha on ka hea nimi. No Juha, Kangur, maailmameistar. See on kuskilt nagu läbi käinud, aga ma ei tea, võis ka nagu... Mina kahta A või B, aga rohkem tundus nagu Hanno Mikkula tundus nagu olevat teigi vastus minu. Selle küsimusel on selline Hanno Mikkula energeetika küll. No, natukene tunned, eks sõsikest. Mis sa minu otsa nüüd vaatad? Margus on nii rahulise. Kuule, nüüd ma usaldan sind. Paneme Hanno. Paneme Hanno Mikkule. Hanno, mis sa arvad, Margus? See oli päris hea. Ja täiesti õige. Anu Mikkola, 89. aastal sõitsid Mastaga. Pane viis peale, tõepoolest pole midagi öelda. Mastaga kohaliku ralli ja minu mõelest see oli kuidagi seotud sellega, et ka Nüganen oli omal ajal Masta saadik. Siis see viidi nagu asjad kokku vahel. Kus ma arvan, ma tean seda ainult tänu sellele, et sina oled seda kuskil öelnud. Ei ole, ma ei ole seda kindlasti kusagil öelnud. Aga mul on selline tunne, et kuskil siin saatega seoses on mingisugune... Ei, kindlasti mitte. Poisid jäävad siia vahama vahel kaklema, sinni kui seis meil on 6.18. Lähme käime meie kiire reklaami poosid ära. Reklaamipause ajal kiskus siin stuudios päris kuumaks, pidin poisid maha rahustama, nüüd on kõik korras. Aga kuumaks kisub ka ekraanil, sellepärast, et küsimuse esitab nüüd meil külaline eelmise saate võitja, võitluskunstnik Michael Astur. Michael, kui sa oled valmis, siis Mattias ja Margus tahavad saada küsimust ja punkte, sest meil on seda häda, see tarvis. Ole valmis. Nii et Michael, palun, ekraan ja eeter on sinu. Tere poodiumi saade. Minu esimene küsimus on teile. Mis eriala õppisin kõrgkoolis enne oma karjääri algust? Variant A, teedehitus. Variant B, kehakultuur. Variant C, logistika. Ja variant D, füsioterapia. Nii. Kickboksija, kes nüüd hakkab tegema MMA-d. Ma ette selle taustaks, et sa teaksid, et nüüd hakkab MMA-d tegema. On jah? Jah. Okei. Ei, ma olen ta Instat stalkinud isegi, aga ta ei ole seal teinud postitust, et ma varem õppisin teed ehitajaks, hea, et ma nüüd läksin MMA peale. Ei ole kuskil... Ei ole olnud mingit postitust, kus ta on värskelt valminud tee peale seisab. See on hästi tehtud. Minu ilustik. Selle puuru mõte ongi, et sa saad teada midagi, mida sa Googlist ja Instagramist ei leia. Aga mul on ikkagi kõhutunne ütleb, et kehakultuur ja füsio on sinna pandud nagu segajateks. Need on need sellised leged asjad. Mida sportlane just kui peaks õppima. Seda minnaks pärast õppima. Üldiselt. Sa teed mingi murrad endal luud ära ja kõik liigesed. Ja siis mõtled, et tegelikult võiks teada, kuidas keha toimib. Ja siis sa oled teinud sellise füsioteraapia seansi läbi ja sa oled aru saanud palju kurat maksab ja siis saad aru, et tegelikult, et worth the money. Sellega teenib rohkem kui kaklemisega. Worth the real money, eks ole. Ma ei tea, logistika või? Jah, ma peaks ka logistika. Aga siis jääb logistika. Jääb logistika. Michael, kas sa olid logistik või olid sa midagi muud? Anna meile teada. Õige vastus on variant A, ehk teedehitus. Mida õppisin 2,5 aastat enne, kui etsin pooleli ja hakkasin keskenduma oma kickboksi karjäärile. Nojah, ega siin selles mõttes tuleb raputada soola pähe ja esitada selline klassikute küsimus, et kas me lihtsalt ei oska või me oleme lollid. Natuke teist. Aga meil teooria oli väga hea. Teooria oli kõva. Meil oli 50-50, kui võin mööda. Aga vähemalt õiged välistasime. Kolm valet oli aga hea küll. Jääme ootama seda uudist, et Astur hakkas küsida. Kui valet välistad, see oleks õige vastuse leidnud, aga lasta praegu jääb niimoodi rippu. See olgu teie väike võit. Mis te kõgutate siin? Teil on hea olla. Kuidas teil 2 minuti pärast tuju on? Nii et Michael, pane palun Kasperile ja Artile ka üks. Ega midagi ringile. Purakas. Eelmisel aastal osasin Bulgaarias üritusel nimega Shenji. Minu küsimus teile. Mitu sekundit enne lõpukella suutsin vastase nokateerida? Variant A, 4 sekundit. Variant B, 7 sekundit. Variant C, 1 sekund. Variant D, 3 sekundit. Pom, pom, pom. No lõppu eel oli, jah. Tundus, et matšakas läbi saama juba ajaliselt. 7 on liiga pikk ju. Jah, jah.
Neli on ka liiga pikk ju. Pigem küll, jah. Kolm kisub soojemaks juba ju. Kolm tundub, et on soojemaks. Ja üks on nagu väga soe juba. Üks on väga soe, jah. Ütle veel midagi, et ta korrutab kõik. Tundub. Mis me paneme? Ma paneks... see on siuke huvitav. Ma olen sekund enne lõppu. Lõi ööbikuid kuulama ära. Meil sa rääkinud? Palun! Sekund enne lõppu! Michael, kas sa said sellise vägitööga hakkama? Anna meile teada. Õige vastus on variant T, ehk kolm sekund enne lõppu kella tagas on vastast ilusnud kõllaga ja saad seda Matile pikali. Tore näha seda, kui võitusportlane räägib oma knockoutidest, siis naerad seda naerad. Meil hakkas kogu aeg kergem. Ja sest vahe läks ju täpselt. Vahe vähemalt ei kärisenud. Jäi täpselt samaks. Seis meil 6-18. Oi, jube põnevaks kisub. Tahaks öelda, aga kahjuks ei saa. Sellega külaline küsib rubriik peetud ja sukeldume nüüd nädala eelvaatesse. Nädala eelvaate mängust tulevad läbi küsimuste meile lähemale tuleva nädala spordisündmused. Saame teada, mis on oluline, millel tasub silma peal hoida ja võib-olla isegi ka panustada. Mänguvoor lihtne, ma ei ole siin viisakas, ei paku, palun vasta sina või sina. Laual on punased nupud, seda alla vajutades annad mulle märku, et tahad vastata. Kõik lihtne loogiline, iga õige vastus annab ühe punkti, vale vastuse eest saad mõnitada. Kui te olete valmis, siis esimene küsimus ettevalmistus tuleb siit. 19. oktoobril Eesti ajajärgi öösel kell 3 kohtuvad MLS-i jalgpalliliigas Inter Miami ja Charlotte klubid. Miami klubi suurim staar on maailmameister Lionel Messi. Peale MM-i võitu sai Messi oma nimele rekordi, mis ei ole jalgpalliga seotud. Millise? Kas ena esimene juubeldamises tekkinud maavärin Argentiinas, maailma populaarsemaks poisslapsi nimeks sai Lionel või siis Leo, kõige enam googeldatud inimene või kõige enam meeldimisi kogunud Instagrami postitus? Mis sa arvad? Kirjutad arvama. Kumb vajutas? Jälle, et see... Kasper vajutas, siis ta viskab alati rongi alla. See on tema taktika. Arvame. Toetab. Ma ei tea, mis need C-dega täna on, aga... Aga... Me proovime C. Te proovite C-d? Kas teil on oma arvamus? Võib reeta praegu arvamus. Me ei saa pärast. Saame. Saate punkti praegu. B või D. Nii, 3-2-1. Ma arvan ka C-dega. Mis on see saab pakkuda C-ga? Vähemis D. Pigem D. Vaatame, kumb on õige. Mis ta ütlesid siis? Kõige enam meeldimisi kogunud Instagrami postitus ja nemad said punkti, ehk siis D. Paneme selle kirja ja tuleb järgmine... Küsimus. Oi, oi. 21. oktoobril toimub Inglise Premier League'is, Liverpoolis ja Londonis linnaderbid, kus omavahel kohtuvad Everton ja Liverpool ning Chelsea ja Arsenal. Liverpooli üks ründassadest on Darwin Núñez. Kuidas on härra Núñez'e üüdnimi? Kas lennuk, mutant, tubi või puujalg? Palun. Nii. Nupp on sinu. Punkte kaotada saa. Nii, palun. Kelle jaoks üüdnimi? Tema siis sõprad jaoks ilmselt. Vasta. 3, 2, 1. Lennuk. Lennuk on õige vastus ja ühtlasi on õige vastus ka tuvi. Nii et ärge magage, asi käib siin kiirelt. 22. oktoobril toimub USA's Texas osariigis järjekordne Formel 1 GP. Kus on stardis ka selle hooaja komeet Oscar Piastri? Mis spordialaga tegeles Oscar Piastri enne kardirooli istumist? Kas maadlus? Sulg pall, puldiautode võidusõit või ratsutamine? Vasta. Kasper, vajuta selle või? C. Sul on C-ga mingi värk ikkagi. Vaatame, kas toob õnnes, et C toob küll puldiautode võidusõitmine tegeles. Ja oli päikse poisina juba suur rahvusvaheline meister. 21. oktoobril toimub suurejooneline UFC 294, kus peamatsis lähevad omavahel vastamisi Makachev ja Volkanovski. Volkanovskil on Austraalia pass, kuid nimi reedab, et tegemist ei ole puhtaverilise osiga. Kust on pärit Volkanovski isa suguvõsa? Kas Jugoslaaviast, Ukrainast, Venemaalt või Kreekast? Te peate ka vajutama, kui te vastata tahate nii. See on suhteliselt sõike venepärane nimi. Nii. Jälle, C või? C või? Teil on võimalus, sest C on vale.
Nii, kas saa paned lukku? Jugoslaavia oli siis või? 3, 2, 1. B. Vale, Jugoslaavia on õige vastus. Ja viimane küsimus tuleb. Niimoodi tuleb. Niimoodi lendate alt latilt, jah. 20. oktoobri varahommikul kohtuvad NBA's Los Angeles Lakers ja Phoenix Suns. Kes neist NBA legendidest on visanud kõige enam punkte? Kas Kobe Bryant, LeBron James, Kareem Abdul-Jabbar või Jordan? No, pane ära. Pane ära. Pane nüüd. Ma peaks D. Väga hea. Pane D. Jordan. Ma ei anna teile vastata, sest punkti vahel liiga suur. Vale vastus. LeBron James on läbi ajaloo kõige enam punkte visanud. NBA's. No, selline meil see seis on, 7-20. Põnevus püsib lõpuni. Kohe hakkame mängima e-sporti ja vaatame, mis me täna välja valime. Mõnusat humoorikas poodium hakkab jõudma lõpusirgele. Meid ootab veel ees ainult e-sport. Täna olen valinud mänguks F1-22 ja hakkame sõitma loomulikult Austini GP-d, mis sel nädalavahetusel lahti rullitakse Texas osariigis. Poisid on valinud endale sõitjad ära. Mattias sõidab Mercedes ja George Russelliga. Ja Arti sõidab loomulikult Max Verstappeni ja Red Bulliga. Nii et poisid, kui te olete valmis, panustame teile... Panustame ka, muidugi. Panustame. See on hea mõte. No, seis on meil 7-20. Mitmele punktile panustad 10 palli süsteemis? Nii, Mattias, mitmele, kui me 10 panustame, siis me lõpetame kehvemal juhul -3. Yes. Nulli peal. Tablool miinus on olemas. Ei ole. Ma võin teha. Ma võin teha. Paam 10. Paam 10. Meile vist piisab 5. Ah, nii saab. Ei, no, jätame nii, et nendel on võimalik võita, aga no. Mängime 5. Mängite 5. No, väga hea. Poisid, pange endale kiivrid pähe, kindad kätte ja alustame sõiduga. Nii. Nagu siis mainitud, Mattias sõidab Mercedesega, on üleval ekraanil ja Arti sõidab Red Bulliga ja on all ekraanil. Sõit läks, väga aeglane start. Juhid ajakonna mehed vahetasid lihtsalt sõidu alguses puldid ära. Et nagu siuksed prood on meil täna. Ma tahaksin enne, kui siin ükskõik millise tulemusega see sõit täna lõpeb, ma lihtsalt tahaksin öelda statementi, et see tänane saade on aidanud mind saada palju paremaks inimeseks. Sest ma tean, et tegelikult saab palju paremini. Jaa, ei võimalik. Mattias tegi spinni esimeses nagu sirgel ja siis teda pandi tagasi teile 4. kohal lihtsalt. Aga seni kaua, kui Mattias sõidab... Kas ma võiksin oma statementi tagasi võtta? Ah, ma ei näinud, mis sest... ole! Ma olen välja Arti suutis endal auto päris kiiresti puruks sõita. No nagu ikka, see viimane voor meil poodiumisaates keerab kõik pea peale. Mitte miski ei ole selge enne seda, kui sport on sõidetud. Nüüd sõidete sind ka vigaseks. Aga hiljem. Jaa, minge vaatama Mattiase uud filmi kinodesse ja keerake ennal telekanalid novembri lõpus sinna, kus näidatakse suusahüppeid, sest Arti hakkab taaskord võistlema ja vaatame, kuidas tal see aasta läheb. Ära lõpeta, mind. Ma mõtlesin, ma toon lohutusauhinna, aga ma sain ise päeva. Siia kõigile. Palun. Väga hea. Pildiga kruusa. Ikka. Aitäh. Palun. See ei ole minu pildiga, aga logoga. Tiim Aigra. Ai, nice. Mis asja? Sul oma kruus. Aitäh sulle vaatamast. Selline oli tänane poodium. Elame kaasa Artile. Lähme vaatame Mattias uut filmi. Joome Arti kruusidest hommiku kohvi ja naudime elu. Tšau!